Chwng jotono dole dole pale pale khe bubagrani naharmungno agogrwi chwng tini oro flag kai rwlai tonglaio 12 tarik Jono Sabhani bagwi. 12 tarik March 2022 ni salni bagwi Jono Sabha Astabal mato khlaijaknai, aboni bagwi chwng tini oro jotono dole dole pale pale khe flag kailai tonglaio. Bubagrani naharmungno chwng agogrwlainai. Naharmung Greater Tipraland, chwng chini GS, chini GS Sajara bobo chini logi tongo. Bubagrani naharmungno bwskang agogrwna bagwi chwng jotono tini oro samung khailai tongo. Obo wngkha Agartala Lal Bahadur Chomni. Chwng Ostobol Math ni simi Bhagwan Thakur Chomni twi khe yang Lal Bahadur Chomni phailaikha, chwng tak Jelkhana thalainai, Jelkhana road twi khaiwi ayang Abhinagar twi khai chwng thalainai. Chwng tini belai tongthok laijak. Phainai 12 tarik Sonibar ba Saturday ni salni bagwi chwng dole dole pale pale khe bubagrano logi rwna bagwi chwng oro joto Lal Bahadur o flag kailai tonglaio. Chwng tak Abhinagar twi ba Jelkhana twi khe thalainai.